Ekaunti ya Kisii kobwatekana netaro yaye y'omorai bw'ense Daktari William Ruto eyekageire koba gegokorwa rituko ria Jumamosi nigo bono abamenyi korwa ase Omwancho omorigereria nigo bono abamenyi korwa ase econstituency ya Kitutu Chache South banyare koba bagwesokia na kogokera aane negetambokero ekio ekiomorai bw'ense gokora etaro eyio ase entunde entang'ani ime y'econstituency eyio. Bagokwana amo negetaseni kia Ndizi TV nigo batebire banyare koba bakwearigania boikeranu, erio kwenekia buna banyare koba bakomoarigania aase batebire nigo bare nogosemeria okonene buna etaaro eyio yaye Ruto nigo erache koba gegoikerania chiira chi'amagenderero chi'eserekari ya Kenya Kwanza yanyarete koba ekoriera aanene abamenyi b'ense ya Kenya gati yabo be constituency eyio. Nonya nabo nigo bamoboririe omochumbe obo Anthony Kibagendi Anyare koba gakoba aase omositari omotwe komwarigania Ruto, erio kweneki ng'a nere onyare koba akonyora ensemo y'amagenderero eyio eserekari ere nenyarete koba gekoriera Abakenya. Nigo Dipo Nasanya anyara koba gagosanga nabamenyi korwa ase econstituency eyio anene korwa ase eward ya Bogusero na gotwarigania roboti rokobwatia. Ase taro y'omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto, oyio okageire gotaara ebunge ya Kitutu Chache South ime y'omochie o Mosocho, gati y'abamenyi anene b'eward ya Bokisero nigo bagokerete etaro yaye. Nigo tobwate omogoko risang'ani ase engencho ye president oito goika omochie oito o Mosocho gose Gusii. Naende etogokerete ase engencho eke negento ekenene akorire, aimokirie egetambo kere ase engaki entang'ani. For the first time togoaka ng'a mbuya mono ase omorai oito President William Ruto arache ward yaito ya Bogisero ntogogete na abana boda boda bonsi pi mbagogete naende mbamwareganeti ase ward yaito specific ase ase okomoreceive chingaki echi chionsi korwa independence yabete omorai agotara ase ward yaito. Ngocha are iga, Kadi Mutunga, naende togogete mono kobagocha okoba ase esaku kwende sub-county yaito naende eward yaito ya Busia etogogete mono. Ogosemeria kwabo okonene nokonyora amagenderero, goetera omojumbe obo bw'orogongo oro iga Anthony Kibagendi. Kagocha econstituency yaito ya Kitutu South atokorere amagenderero agwatoke funds korwa ase Government gocha ase constituency erinde tokorerwe amagenderero na omweshimiwa oito Kibagendi. Ritang'ani omorai oito ng'a igo tomwanchete naende tomosigete na amasikani amanene, eng'ana twatagete enene mono atorigererie naintwe buna bono gusii seito, twabeire tokong'ainwa ase chingaki chintambe lakini tobwate poor management buna bono chipara igo chibwate omochando, ntobwati para. Chisukuru echibwate emechando. Egento toganetie bono namagenderero, amagenderero aya naye, titogosaba amagenderero aya atoretere aetere ase omochumbe egere tonyore amagenderero. Chingaki echio nigo bamoborie omorai bw'ense anyare goikerania chiira chiaye aane ne chiariete engaki y'ekampeini y'okorigereria abanto baria babwate okonyora gwa nse goetera omoroberio o bottom up. Tatopromise oborimo, intwe chiasara twaumeire ase egovernment yaye. Ege ase okoba ngokwanera boigo, natopromisete ekero airete chikura, ng'a natokonye buna intwe chiasara. Lakini ekero riria bono hustlers intwe abanyene, twaumeire goetera goetera ase oborai bwaye. Atoiyererie amafuta, egento egetang'ani, erinde naintwe oborundi bwaito bobe rahisi, tobeke ebesa omobuko abana baragere. Buna intwe abanto ba mama mboga na ebirema. Toisaransete ase toisaranse tomente emetaro buna. Tomwariganeti achiche seito aa atoretere amagenderero, ekanisa rero totagete atoagachere, arangwe amagenderero ande, mama mboga buna atopromiseti na natorigereria, aria ateme gototoria. Ensemo nomobunge Anthony Kibagendi koba omorengo omong'ao o gesiasa. Nigo aborigwe komwarigania omorae bw'ense na komoboria amagenderero gocha ase orogongo oro iga rwa Kitutu Church South. Tomanyete ng'a omochumba oito are echama eng'ao eyio ere ekogera na Ruto ekogera akomobeka kando ake. Oboraai bare gwancha bache amo ase eng'encho ekere chieribere chikorwana gati yane obonyansi bokoumia. Intwe request yaito ase eng'encho daktari agocha gocha Gusii, etware gosaba omo MP oito akaribishe epresident ache Gusii iga, goetania mono bache amo so that nario totanyore ogoakwa mono. Buna okoiga bono iga tobwate. Abanto bande mbare basomete gati aa lakini batabwati nonya na ajira bono bare ase chipikipiki. Ebirengererio twasangire ao ao korwa ase abamenyi b'ebunge ya Kitutu Chache South, magega y'okwearigania kegima erio komoarigania omorai bw'ense rituko ria Jumamosi, anene mono akagacha okora etaaro yaye ya bene ime y'ewodi ya Bogisero. Ninkoripotera egetoseni kia Ndezu TV korwa Riotoigo, egotoka ewodi ya Bogisero ime y'ebunge ya Kitutu Chache South, erieta riane Dipon Asanya.